Marhaba, this is Razan. This lesson is Days of the Week Part 3, and in this part we are going to learn how to use days of the week in the past and future. Yalla, let's start. Days of the week. أيام الأسبوع. أيام الأسبوع. Last is الماضي. الماضي as a masculine form. Feminine form الماضية. الماضية. Literally the past. Again, الماضي or الماضية. Next, masculine form الجاي. الجاي. Feminine form الجاية. الجاية. Literally the coming. Again, I will say it one more time. الجاي or الجاية. Now we will use the past and the future with days of the week. Last Sunday, الأحد الماضي. الأحد الماضي. Next Sunday, الأحد الجاي. الأحد الجاي. Last Monday, الاثنين الماضي. الاثنين الماضي. Next Monday, الاثنين الجاي. الاثنين الجاي. Last Tuesday, الثلاثة الماضي. الثلاثة الماضي. Next Tuesday, الثلاثة الجاي. الثلاثة الجاي. Last Wednesday, الأربعاء الماضي. الأربعاء الماضي. Next Wednesday, الأربعاء الجاي. الأربعاء الجاي. Last Thursday, الخميس الماضي. الخميس الماضي. Next Thursday, الخميس الجاي. الخميس الجاي. Last Friday, الجمعة الماضية. الجمعة الماضية. Note here we only use the feminine form. Next Friday, الجمعة الجاية. الجمعة الجاية. Last Saturday, السبت الماضي. السبت الماضي. Next Saturday, السبت الجاية. السبت الجاية. Now we will use them in examples. Example using the word next. إمتى عيد ميلادك? When is your birthday to a man? Literally, when celebration your birth. Again, إمتى عيد ميلادك? إمتى عيد ميلادك? The reply is الأحد الجاي. Next Sunday. الأحد الجاي. Next example using the word last. إمتى كان عيد ميلادك? When was your birthday to a woman? Literally, when was celebration your birth? إمتى كان عيد ميلادك؟ إمتى كان عيد ميلادك؟ The reply is كان الاثنين الماضي. It was last Monday. كان الاثنين الماضي. Now we will have vocabulary recap. Days أيام. أيام. The week الأسبوع. الأسبوع. When إمتى. إمتى. Birthday عيد ميلاد. عيد ميلاد. Your birthday to a man
عيد ميلادك. عيد ميلادك. Your birthday to a woman. عيد ميلادك. عيد ميلادك. Was كان. كان. Here is a pronunciation note. Please read it at your leisure. Thank you very much for watching. I hope you enjoy it. Yalla bye.